Karbi Anglong Autonomous Council along Goreng asai ke claim do na tu alang litum aphan pension ave la pen GPF ave upini ni alam aprang mena non anda do bomlang la kavedet nang ji athe kopima la bang ilitum council atum lang pemina lang athema council के गवर्नमेंट ऑफिस लगे established by constitution India constitution pensi labangso autonomous council के kaselam le kapangni के seng le Assam government le autonomous council constitution pen के seng ason thak thak si da Karbi Anglong Autonomous Council mate Dimasa Autonomous Council sita ba Kaprek Autonomous Council sita lake 6 schedule pen si ke seng lo la pen 6 schedule ke part and parcel of Constitution of India tok da alam lo lake chini lor lo ajha katuma thalo la pen Kicok si pen hanrong ti kilo. Athe ke council ke kopine DRDA ason, kopine municipal ason, kopine association ason, uson si matakurong lo. Hadak arul do. Pension ke long lidet athi ke foreign service along ke claim atum ke pension long lik foreign service pulotang te hambang adet Amerika London dam nangi pu foreign service mangali lagadak FR along fundamental rules la pen subsidiary rules Finance Department along akitab aron along sige tok do Foreign Service puke DRDA ta Foreign Service lo Municipal ta Foreign Service lo la pension hak taksi kopini a corporation ai hui ta Foreign Service lo For example Small Industry Development Corporation kala ta Foreign Service lo Foreign Service tu akipu dama bangke lake in India ba Assam government arlo abinong kali ko abang government constitution men leka selam kali lake kopini a act pen sika selam act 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 alron pen sika selam hala ke foreign service tu non ilitum council bangke act pen leka selam kali lake constitution में दिखे सलाम la forci council ta पूरा लके government office लो लके council के government लो autonomous council के मुठे लके autonomous लके India government ta nang si chudun nok no lapen Assam government ta nang si chudun nok no itum autonomous itum free la forci la autonomous council ke lang dia fanta ka audit dia fanta accountant general pen pa audit nang ji hala Assam government apan ka audit damason ba Nagaland government apan ka audit damason dak na audit nang ji dak ke claim nang elang do ison son ni la si jong si allo ko pini ke chok che do chot lang pulo tante la ke hala bangso FR la pen subsidiary rules lapen fundamental rules along si lapen akaprek a rules dolangante hala si ka modify ka amend nang po lapen ilitu accountant general office dam si hadak si ching tidam nang polai hu yalam lapen ilitu aka service ke do anatum ta pension ke long rep nang polai lapen GPF ta provision la ta do rep nang polai GIS ta do rep nang polai lake ke do un e ason ave la si nilipan ke aprangar ni ke
da council along kam claim lote retire podok dok lote alang liphan Assam government along pon pude iti aki pudama bangke da retire dead lote alang di pension long le dead ko body nili pilo ko itle nili principal secretary BTC lo nili chief secretary benching kilo re BTC da constitution man siga selam lo ke sar lage alaga government lo ke ante ni hadak le retire tamile ni pilo pension ke long le dead po aman ni liha Pokrojar BTC along ke do hot si nili hadak si retired nili pension long lo not lo ke long le det pro la si non ke do an sakori council long ke do anatum APHLC si a power ke wang ma alang litum hange pension da pilapo la pen GPF a provision da claim lapo GIS a provision ta claim lapo la tage government a sakori pusini tu pudet ji lage alo ki puji a rondo lage lahai le kado ifanda kardom pilo la pen kado ifanda la kachar la soalam ki katar lip rep ji afanle bor ilonang la sakor dak council long sakori ke claim atum an master ta me jak tabe alang litum ta la soalam tar lip lap no